In 1979, President Spencer W. Kimball was in the hospital. Te matahiti 79, tei roto te peretiteni Kimball i te fare maʻi, e ʻua ani ʻoia i tāna vahine ʻo Camilla ʻia taiʻo i tāna oraraʻa i roto i te rururaʻa a te mau vahine. Te rahiraʻa o te tupuraʻa o te ʻĒtārētia i te mau mahana hopeʻa nei, e tae mai ā nō te mea e rave rahi vahine maitaʻi o te ao nei. Tē vai mau nei te hōʻē vārua i roto ia rātou, e tomo rahi mai i roto i te ʻĒtārētia. E tupu te reira mai te au i tō te mau vahine o te ʻĒtārētia faʻaʻiteraʻa i te parautiʻa, e te ʻaravihi i te faʻaʻite i tō rātou mau manaʻo i roto i tō rātou oraraʻa. E mai te au i tō te mau vahine o te ʻĒtārētia ʻiteraʻahia ei mau vahine taʻa ʻē atu, nā roto i te mau rāveʻa ʻoaʻoa i te mau vahine o te ao nei. E au mau tuahine here, ʻoutou tō mātou ʻāpiti pāpū i roto i te mau mahana hopeʻa. Te mahana tā te peretiteni Kimball i parau ra, ʻo teie ia mahana. ʻOutou te mau vahine tāna i parau ra. Nā tō ʻoutou viretu, te māramarama, te here, te ʻite, te itoito, te huru, te faʻaroʻo, e te oraraʻa parautiʻa, e huti mai i te mau vahine maitaʻi o te ao nei, e tae noa atu i tō rātou mau ʻutuāfare i roto i te ʻĒtārētia, i te hōʻē faito ʻaore ā ʻitehia aʻenei. Tē tītau nei mātou i tō ʻoutou pūai, tō ʻoutou faʻafāriuraʻa, tō ʻoutou tiʻaturi, tō ʻoutou ʻaravihi i te faʻatere, tō ʻoutou paʻari e tō ʻoutou reo. Eʻita te pātireia o te Atua e hope tiʻa roa, ʻia ʻore te mau vahine ʻo tē rave i te mau fafauraʻa moʻa, e ʻo tē haʻapaʻo i te reira. E mau vahine ʻo tē nehenehe e paraparau mā te pūai e te mana o te Atua. Noa atu te huru o tō ʻoutou piʻiraʻa, noa atu te huru o tō ʻoutou oraraʻa, tē hinaʻaro nei mātou i tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau hiʻoraʻa, e tā ʻoutou faʻaururaʻa. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia parau ʻoutou mā te taiā ʻore i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa pāroita e te tītī. Tē hinaʻaro nei mātou i te mau tuahine faʻaipoipo tātaʻitahi ʻia parau mai te hōʻē ʻāpiti tauturu e te hope roa, mā te hōʻē ʻoutou e tā ʻoutou tāne i te faʻatereraʻa i tō ʻoutou ʻutuāfare. E mea faʻaipoipohia ānei ʻoutou ʻaore rā tē vai ʻōtahi noa ra? Tei ia ʻoutou na te mau ʻaravihi taʻa ʻē, e te hōʻē ʻiteraʻa taʻa ʻē tā ʻoutou i fāriʻi ei hōroʻa nō ʻō mai i te Atua ra. Eʻita mātou te mau taeaʻe e nehenehe e tāpati i tō ʻoutou faʻaururaʻa hōʻē roa. ʻUa ʻite tātou ē, te ʻohipa hopeʻa roa e te rahi aʻe o te poieteraʻa tāʻatoʻa, ʻo te hāmaniraʻa ia o te vahine. E hinaʻaro mātou i tō ʻoutou pūai. Tē haʻamāuruuru atu nei au ia ʻoutou e tōʻu mau tuahine here. E tē haʻamaitaʻi atu nei au ia ʻoutou, ʻia tupu ʻoutou e tae roa atu i tō ʻoutou faito hopeʻa, nō te faʻatupu i te faito o tō ʻoutou hāmaniraʻahia. Nā roto i tō tātou haereraʻa mā te tāpeʻa te rima i roto i te ʻohipa moʻa. ʻIa ʻāmuihia tātou, e tauturu tātou i te faʻaineineraʻa i te ao nei nō te taepitiraʻa mai o te Fatu.